Hej, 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 moi drodzy, witam was serdecznie, ja jestem Niklaus i widzicie mnie w takiej formie, jakiej jeszcze nie widzieliście mnie nigdy. To jest super ekskluzywny materiał, takich jeszcze obiecuję wam nie było na YouTubie. Totalna nowa generacja, materiał realizowany z wielkim nakładem finansowym, bo jak widzicie musiałem zakupić gazetę i słuchajcie, kupiłem CD Action, to jest najnowszy numer z 15... Tak? Nie, czekajcie. Kiedy to jest ten numer w sumie? No ja, w każdym razie nieważne. Najnowszy numer CD Action i to jest moje pierwsze CD Action od bodaj 7, a może nawet 8 lat. CD Action kiedyś kupowałem regularnie, ale to było jeszcze w czasach jak nie miałem internetu, wiecie, to było naprawdę świetne źródło wiedzy o grach i o wszystkich tego typu rzeczach, także byłem naprawdę ogromnym fanem CD Action. Mój pierwszy numer posiadam z roku 1999, mam je wszystkie tam, nie widzicie, tam gdzieś pochowane i sobie zobaczymy jak to wygląda. To jest taka fajna edycja z kalendarzem takim gracza, kalendarzem premier na rok 2017. Wybaczcie czasem, że to tak może... Czekajcie, ja muszę się nauczyć jak wam to pokazywać. Czasem będzie takie miganie, bo się łapie ostrość, bo tu jest ważne, żeby pokazywać rzeczy z bliska. Dobra, otwierajmy. To jest naprawdę, jak widzicie, nie lada gratka dla wszystkich fanów czasopism komputerowych. I słuchajcie, czasopisma komputerowe, jak wiadomo, ich czas trochę, można powiedzieć... Kurde, czy ja to będę miał jak otworzyć teraz? Tu powinna być jakaś taka, Czas czasopism, śmiesznie to brzmi. Trochę minął, w sensie kiedy internet stał się tak mega powszechną rzeczą, to ludzie trochę odeszli od kupowania tego, ale wiecie, to ma wszystko swój niezaprzeczalny, fantastyczny klimat. Ten zapach przede wszystkim, nie wiem, czy też mieliście takie hobby, ja na przykład to uwielbiam, czy to w przypadku właśnie magazynów growych, które kupowałem dużo, czy ten zapach, świeży druk, to jest coś pięknego. Dlatego CD Action zawsze było bardzo gazetą taką, powiedzmy, bardzo ładnie wydawaną, tutaj papier kredowy, wszystko elegancko i było gazetą dość grubą, jak na standardy były jeszcze jakieś tam Klik, jeszcze był Cybermycha z takich bardziej, powiedzmy, dziecinnych. Z konsolowych pamiętam kupowałem PSX Extrema, Komputer Świat z takich jeszcze komputerowo podobnych gazetek. Co mamy tutaj za gry? Jak możecie zobaczyć, Fantasy Wars, w ogóle polecam ten materiał na full screenie sobie oglądać. Mamy Fantasy Wars, El Matador, Nosferatu, The Wrath of Malak. I mam tu ponoć jakieś superowe... Mam tutaj ponoć jakieś superowe też kody do gry Warface. Także prawdopodobnie je rozdam, bo mnie to nie bardzo interesuje. No, CD Action, jedna z moich ulubionych generalnie czasopism ever. Tutaj mamy relację z Poznań Game Arena, gdzieś tutaj może się znajdę. Gamers Gonna Play, w strefie gamingowej Playa, ja tam byłem, ja to widziałem na własne oczy. Także bardzo lubiłem te wszystkie newsy takie, które były na początku. No i powiem wam, że CD Action tak jak było pismem takim naprawdę wysokiej jakości zawsze, jednym z moich ulubionych, gdzieś tam się prosiło mamę o te kilkanaście złotych. W ogóle ile to kosztowało? 16,99. One chyba nawet kiedyś było droższe, mi się wydaje, koło 20 zł, albo niektóre numery tyle kosztowały. Nie wiem nawet, to jest bardzo fajna rzecz. Ja lubię sobie na przykład takie pismo wziąć obszerny artykuł o Mass Effectie Andromedzie, wszystko sobie poczytam. Ja lubię sobie na przykład, że można sobie taką gazetę spakować, wziąć sobie gdzieś do pociągu, czy do autobusu, jak jedziemy w jakąś dłuższą trasę i sobie to wszystko przejrzeć. Obszerna recenzja nowego Call of Duty. Generalnie to do niego mnie nic nie przekona. No, oni mu wystawili 8? Poważnie? Czy oni mają godność człowieka? No, nieważne. No, może się komuś podobało. No, remaster jak najbardziej jest spoko. A tak na marginesie, jutro, czyli 13, wychodzą pozostałe 6 map do Call of Duty, do remastera. Także będą już wszystkie mapy obecne. No i nie będę wam tutaj czytał artykułów czy coś, zawsze po prostu lubiłem CD Action. Jeszcze na końcu był taki kącik, gdzie były jakieś takie żarty, zawsze anegdoty, listy do redakcji. Bardzo mega to lubiłem, jakieś testy takiego sprzętu nowego i w ogóle łącznie z cenami, jakieś porównania,
z opłacalnością i tak dalej. O, tu jakaś klawiaturka, ja właśnie sobie planuję jakąś klawiaturę nabyć na święta, na tak zwane dzieciątko, testy kart graficznych. Bardzo tą gazetę zawsze lubiłem. A zobaczmy, co mamy tutaj. Kalendarz gracza na rok 2017. I to jest po prostu nic innego jak kalendarz, gdzie mamy pozaznaczane ważne premiery gier. Na przykład, że tutaj Ghost Recon Wildlands, tam mamy Resident Evil, tutaj mamy South Parka. Fajna rzecz, bardzo. Boobs. Fajna rzecz, bo zawsze się człowiek zastanawia, gdzie tam są jakieś ważne premiery i tak dalej. I jeszcze do tego nie miałem kalendarza, także mam teraz fajny kalendarz, nie dość, że z premierami, to jeszcze z ładnymi tutaj ilustracjami pięknymi na papierze kredowym. Super! Generalnie za 17 zł bardzo serdecznie polecam. Może nie z kuli gierek, bo wiecie, gierki to już nie jest to, co kiedyś człowiek nie miał internetu i na tym polegał. No, piękna sprawa. Byłem zawsze wielkim fanem CD Action i mam teraz pytanie do was. Czy wy też jesteście fanami CD Action? Czy też kupowaliście pisma o grach, czy CD Action, czy może jakieś inne? Dawajcie znać w komentarzach i to by było na tyle. Ja myślę, że generalnie dalej prasa growa ma sens. Pomimo powszechności internetu, to jest coś fajnego. Ten zapach, ten dotyk, wiecie, możliwość zawsze jak się latało gdzieś do kolegi, o patrz, a tu jest to i to. To jest dalej ten klimat i warto sobie fajnie od czasu do czasu jakąś gazetkę grową kupić. Tyle. Dziękuję wam za uwagę, moi drodzy. Jeżeli wam się materiał podobał, no możecie go tam zostawić mu łapę w górę, żeby go obejrzało jak najwięcej ludzi. Zapraszam was na fanpage na Facebooku. Udało się już przebić 11K. Zapraszam was na G2A po tanie gry i zapraszam na streamy na Hitbox TV Niklaus. Tymczasem dzięki, ja się z wami żegnam i pa.